mm, nindot gyud dinhi gyud puy-an gyud ng bukid kay mingaw gyud no. Matud pa nila nabitay kanta gyud lupa nga ingingong gyud nga sa bukid ba layo ang kasakit. Nindot gyud okay daghan kaayo mga langgam gyud. Oy, pwede daghan ang langgam din pwede man po ka magproblema kay bibo man sa dinhi kay daghamang mga manap dinhi. Natay mga ero diha. Natay German o German Shepherd no. Na kompleto ning akong payag dinhi puloy. Maayo di layo gyud ta tulis gyud lono. Layo gyud kayo sa mga kanabang tulis siya na igo ra ng kauno ni Ranso. Mao ba? Papuloy, hindi na mo puyo. Kuan man tanong gisalit ko ay gyud tani ako igsuon niya si Dodong Iranjod. Iya man kong gisalit ko ay gyud kay amaw kuno ko. Tinutin na papuloy nga amaw ka. Dili oy amaw gud. Makaanak bagod og duhaon ang amaw pa badin naknak dili amaw oy. Dili lang kita mga dito papuloy. Dili oy. Ito papuloy di kita mga dito. Ako dito. Di kita ngadto. Sige lang. Dinhi lang gyud mo ha. Dinhi lang gyud mo kay kompleto naa man say tubig diha, no? Naa say kining kompleto lagi. Kompleto na diha. Naay bugas, naay gusto kag Bisaya nga manok. Ana dinha ang Bisaya nga manok. Gusto kag og unsay imong sudanon naay fish pan diha, no? Pwede sad mo mamingwit dinha. Maayo gid dinhi puy-an niya mingaw kay gyud, no? Mingaw kayo. Salamat luha. Ay, way sa payan. Sige, puloy ha. Moadto sa ko apo ha. Moadto sa ko kay napakoy tuyo niya itong imong igsuon nga si Dodong Irana. Kay ako tong pasabton kung unsay yang gibuhat diha kanimo. Sige gid lolo. Salamat gid loha. Salamat jud kay gid los. Sige puloy, adto nako.